Ogie na tie mwẹ. Uyi. Ọbe a o. Orhu ọkpa zio, ọ gbe ivbi ẹvbiẹ. Emwi vbe ya ro, ne ọ ghe ga mwẹ ọvbokhan ọtuẹn ne ọ ya wa nọ. Na na wẹ ne ọ khan ya do ivẹn bọ. I na do ro wẹ, I na wẹ, emwi ne ọ khẹke, ọvbokhan iran gha do ivẹn bọ, emwa ne ka rre odiki fe yi dede. Wẹ ọtuẹn na, ovbi iye uwẹ na ke wa kpa rrie owa. Ovbi iyayi kankankan ne ọ gele sikẹ osa, ẹ ọ ghi beleku, ẹ i wa nọ. I na wẹ vbene ọ ye na, a wẹ ne ọvbokhan iran do viẹn obọ, ẹ i emwi ne ọ gbae, rhunmwuda ọtuẹn ni ke kpa rrie owa, vbene ima ru ẹbọ ẹvbo ima na sẹ, ẹbe iran nọ rre ẹvbo na, vbene a do gie ọre sẹ, vbene a ru ehe nọkpa sẹ, vbene a rrie ọghọ na sẹ, ẹ i mu gbe otọ ni kẹbọ kẹbọ. Ẹ vbe zẹ yọ, ẹ vbe kan rẹn. A wẹ ne ọvbokhan iran do viẹn obọ vberriọ, te ọ ghi ye vbene a miẹn wẹ ẹ i re ọmwa iyayi iran ghi khin keferi, ẹ iran ghi khin. Ọkagbẹ, ọkagbẹ. Mẹ, odun mẹ ye vẹ mẹ, wẹ a ru wẹ yi. Emwi ọnii khama ọvbokhan yi wẹ, vbene ọ ye na nian. Ne ima wa sẹ ọvbokhan ẹre ne ẹ ghẹ ghi viẹn obọ, ne enikaro gbinna ne ima, kọmwakọmwa ne ọ ghi si uwu ne ọ gie ọtẹn ima ẹre ne ọ rhie na. Ehin, ọtẹn ima tobọ ẹre ne ọ vbe wu, ọ vbe khakha ẹre gbe ẹre. Ometi iran guan vbe ọ rre agbọn. Ẹghẹ ne iran do miẹn wẹ kọmwakọmwa ne ọ gbe, ọ khakha ne egbe ọ do vẹ, ne a vbe do ya ye ọmwa viẹn obọ. Hey! Ita, I kẹgbẹ. Ọna na wẹ a miẹn ta ye ẹmwẹ na ne ọ rre otọ na. Ọ ma sẹ a? Ẹ je, kpakọ ka gbe o. Ehe, ni kha, vbene u ya ghe okhuo ni vbe ẹdẹrriọ. Vbene u ya ghe vbe ẹdẹrriọ, irẹn gha ro vbe wa rrọọ. Vbene okhuo ni ya viẹ vbe ẹdẹrriọ, de uwẹ ọmwa ne ekhọe egbe egbe, vbene ọ viẹ ni vbe ọghọ, wẹ irẹn ma rẹn ọkpa, irẹn ma rẹn eva. Ọ hẹn gha tu imẹ vbe ẹdẹrriọ, u ma bẹghe vbene okhuo ni ya viẹ. Ota vbene ọ ya viẹ. Ehe, wa gha dee. Vbene ọ ya viẹ, ọ la wẹ ekhọe, wẹ ko ghẹ ugbo kọyọn ọghọ ẹre. Rhunmwuda wẹ ọtẹn mwẹ, vbene ọtẹn mwẹ kpa rrie ẹvbo na ẹguae na, wẹ ọ khian sẹ egbe ne ọ rhie ẹjọ gba sẹ evba mẹ. Ẹ ọta, ọ yi de, ọta wa na na na. Uyi, Uyi, mẹ tobọ imẹ ne ọ wa tota na, mẹ ne ọ ta. Ọvbokhan ọtẹn mwẹ ne ọ rrie owa. A wa ẹre ke kpa gha rrie owa. Uki ọkpa vbe ikpẹdẹ a ya diọn mwẹ. I ya kpa, I ya rrie ọvbokhan ẹre, I do rhie zẹ evba. Vbe uwẹ na i ta ẹre na gbẹrẹ, ne a ghẹ ghi vẹ ẹbọ. Ne ọkọ ne ọ giọgiọ ma ghe ye ka mu egbe. Ẹ o wẹ rrọọ, ota. Ẹ o wẹ rrọọ, a o gba igba ta. Ota emwa ni kpọtẹ mwẹ, ne iran gba ta lẹ ma mwẹ, ne emwa ni a viọ ọda. Ne wa emwa ni a viọ ọda, wa kpọtẹ mwẹ. Ẹ wa, wa kpọtẹ mwẹ. Wa, Uyi, ya viọ ọda wa. Hey! Uyi, mẹ wa gbunu eni ẹ. Wa ko kẹgbẹ. Uyi, mẹ nu na ẹ wi ihua vbe ẹgbẹ na. Ọ gha khọn enu ẹ gha ihua mwẹ. Ọ, enọ wa, ọ ma na yin ese, a gbugbe yọ uhunmwu. Ne ima na sunu vbe ẹguẹ wẹ nua. Ọ ma, ẹmwẹ na nian, ẹguẹ na sunu vbe ẹguẹ mwẹ, I kie werriegbe, I ghi mwẹ emwi ọkpa, I ke emwa na wi ẹre ne okhuo ni ya viẹn obọ. Ẹ mẹ ti werriegbe sirra mwẹ viẹn obọ vbo. Odẹ vbo, ẹmwẹ na, I rre owa vbe mu ẹmwẹ bu iran dee. Wẹ ọ miẹn ọrẹlẹ vbe ọdulẹmọ, wẹ ọ vbe miẹn vbe ọkulẹmọ dee. Wẹ ọ miẹn ọwọn, wẹ ọ vbe tọn ukpa mu, u ya tọn ukpa mu ne u mudia ẹre. Do emwi ne ọ khọ ne a ya okhuo ni ru, mẹ ghi mwẹ obọ vbọ. Wa ghẹ mwẹ okhuo. Wa ghẹ mwẹ okhuo, ima ya gha rre ota o, aro. Ima ya ghe o, tẹmwẹ nọkpa a rrie ẹvbo na ẹguae. Imẹ a viọ ọda wa. Ọ khian vẹ ẹbọ, ọ i ghi rẹn mwẹ obọ vbọ. Ọ vẹ ẹbọ, ọ ma na vẹ ẹbọ, vẹ ẹbọ ne I ye ẹguẹ vbọ. Ota I ye ẹguẹ vbọ. Gba, gba, gba. Uyi, mẹ wẹ gbunu ye ni. I gbunu ye ni wẹ, ne ima na sunu vbe ẹguẹ nua. Ne ima na sunu vbe ẹguẹ nua. Ọ ma wa mu yan. Gba, gba, I do, ẹ ya gha ho re. Ẹ ya gha, ọ vẹ nọ da viẹ. Iyo sa. Wa gha de o. Ah. Uyi. Uyi na hia nene a. Egbe ọna miẹn Uyi, I mwẹ obọ vbọ. Vbọ enu a yọ vbe ọkhọ tuẹ. A ya ghe vbe a ghe fẹ bọọlu, vbene ku ẹgbẹgbẹ sẹ, u mẹ ti ya lẹ tota egbe okhuo ni fua. Ẹ i mẹ. Yẹ. Iyo. Bye bye. Are, okay. Ẹhẹn. Nene, otọ enikha, otọ enikha khama wẹ na. Ọ vbe ugbọ ọghẹdẹ na. Kẹdẹ ne ẹ na gha ra, kọmwakọmwa ne u rhirhi miẹn vbe ugbo na, ẹ wẹ ne ọ khọkhọ o, ikian o, ne ọ rhirhi la ugbo na, u gie ẹre emwi ne ọ ma khọn rẹn. Ẹhẹn, mẹ ọkpa kan u khian miẹn vbe ugbo na ne uwa sẹ. Kọmwakọmwa ne ọ rhirhi la ugbo na, u gie ẹre emwi ne ọ ma khọn rẹn. Wẹ emwi ne I khare na? Irẹn emwi ne u ta. Ẹhẹn. Otọ a gha ru imẹ. Ugbo ọdafẹn mẹ. Ah? Ugbo ọdafẹn mẹ. Ọdafẹn wẹ ne u gua nẹ. Ọdafẹn ne u gie ẹrinmwi nẹ. Ghe officer mwẹ, officer mwẹ ne ọ ma ne u gie ẹrinmwi, ọ wẹ tie ọgbe ọdafẹn wẹ a. I, wa vbe ghe ọna. Ghẹ, iwẹ ne I tama. U ma na mu egbe ne uwa ya vẹn obọ wẹ uguọ, u mu obọ vbe emwi ne ọ gbe ọtẹn mwẹ. Eh? Ya gha solo vbe ọgbẹ, u ke ya ladian. Wa miẹn. Wẹ ti ta wẹ wọ. Ya gha solo vbe ọgbẹ, u ke ya ladian. Bale, bale kha. Ghẹ, Uzi, ẹwu ne ọghọ mwẹ ne u mu zọ mwẹ na. I ma rẹn ọkpa mẹ eva vbe uwu ne ọ gbe ọdafẹn mwẹ. Ọ gbe. Ẹ i dẹ gbe yọ mwẹ wu dan ni. Ne irẹn zọ wẹ wu dan. Ẹ i dẹ gbe yọ mwẹ wu dan ni. Ẹwu ne uwẹ tobọ uwẹ sẹ. No, ne ọ wa fit wẹ na. Ẹwu ne uwẹ tobọ uwẹ sẹ ne uwẹ mu zọ. Ẹwu ne ọ wa fit wẹ na. Bale, bale. La wẹ ne u vuẹ okhuo na ladian. Okay. Vuẹ ladian. Sikẹ mwẹ. Sikẹ mwẹ. Sikẹ mwẹ, wẹ sikẹ mwẹ. Bale, bale. U ma gu mwẹ okhuo pia. Eh? Wẹ ma gu mwẹ okhuo pia, okhuo pia. Abi, abi, ti ma wẹ a. Dede, vuẹ okhuo na ladian. Gu mwẹ yo pia na giagia wẹ ye uwu emwa na. Vbe na gie yan na viọ ya khe. Bale, bale. Eh? Vuẹ okhuo na ladian. Oh, ya, yo, ya, nẹ. Wa rrie. Ya, nẹ, ya. Otọ wẹ rre emwa ne uwa nẹ ye. Ya, nẹ. Otu wẹ sẹ emwa ne uwa nẹ ye. Bale, bale. Ghẹ okhuo na. Uzi. Uru ẹwaẹn. Dọghe nọ khin. Dẹ mu ẹnu aro. Imu ẹ. Mu ẹ bale, bale. Mu ẹ. Kini ẹ? Oya, sia ladian. Uzi. Sia ladian. Uzi. Nujua. Nujua. Uzi. Sia ladian. Dale gba, gba. Uzi. Dale we, we na ku emi. Ha? A o gbe ma wu wẹ fun pia. Nuna, nuna mu okhuo. Digbina nu gbina yi. Eru ya wẹ a? Yan vbe owa, wa ya gbọ fẹn nọ ra khe. Yan vbe owa. Jaga, u bu mwẹ a dia. Ọ ni wẹ, oya wa kiri, wa lema. Du mwẹ na lele, lema, wa khian. Ẹ tu arre, ẹ tu arre, wa vbe wa do rriọ ọghẹdẹ. Ah. Ah, ọ wa khian, lotọ. Ẹ nọ rhie ke uwẹ na. Ah, ah. Iye bọ hia. Erriọ rre rẹ. Vbọsunu ma iwinna, I gha winna. Ọtiẹn ra, ọ mu ima miẹn ima gbo nẹ. Ọtiẹn ra mu ima miẹn ima gbo nẹ. Ma ghi mwẹ otu ugbo na ya, na khian na rrie evbare. Ẹ, brother, u ye rhie ekhọe egbe a? I ma emwi ne I ru yi ye. I ma emwi ne I ru yi ye. I ma gbe uyi ọmọ mu fi uwa. I ma emwi na ne ọ miẹn uyi. Ọ wẹ ne I ye emwi eke na rrie evbare ẹdẹ. Ẹ, Osanobua, vbe na vbe kun emwi na ẹre? Vbe I ma mobọ wẹ ẹre na, vbe I ma mobọ wẹ, brother, uyi ye. I ma wẹ, Osanobua. I ma, I ma. Osanobua yẹn. Rhunmwuda emwi ne uyi wa mu na, ne ọ mu ke na, ne ọ ma ga na, ne ọ si yi, I ma rẹn. Ya zin egbe. Ọtuẹn wo. Ẹ ghi viẹ, a mẹ vẹ ka vba o. Uyi, Uyi. Aye, sir. Eh, Uyi, Scott, Scott, Scott. Uyi, ọ na kua wẹ ne mẹ ya yin. Wẹ wa sa, wẹ wa ye mẹ, mẹ vbe wẹ. Ẹ, imẹ sẹ ọghe ọvbokhan tuẹn. Eh. Ah, Uyi, ekhọe wẹ gbegbe. Dọlọ nọ fẹ. Ekhọe wẹ gbegbe, wa na ya wu okhuo ni ẹre nọ. U ma i vbe lele wẹ, ivbi ẹre ne kherhe kherhe ni. Vbe ovbi ẹre ne kherhe ra ne okhuo nọ ni wẹ, iran hin ya rrie evbare. Ha, otọ gbọkpa kan ọghe wa ke obian, a wu rhie ogieva lele egbe, wa na do ziẹn ẹre. Eh. Eh. Ekhọe wẹ gbegbe. Uyi, ekhọe wẹ gbegbe. Ye gbegbe. Uyinmwẹ ne u yin ra, uyinmwẹ a tosi ẹre. Gia wa tosi. Ọmwa ne ọ rhie ọmwa, rhie ọmwa unu yin evbare, oduwu ọga, ọ khama ọmwa ni wẹ, ya wu, ya wu. Ao, Asasa, gu mwẹ ne ọ kpakpa o. Ọ si mẹ wẹ khian, ọ ghi mẹ wẹ khian. I wa eke ne u je vbọ. Vbọghọ ni vbọ, uyinmwẹ, ekhọe ne ọ wu egbe ne u yin na, uyinmwẹ, a ma ba be na ne uwẹ yin na. I ma rẹn deghẹ I ta wẹ ọse mwẹ okhin ra, oghian mwẹ okhin. Mẹ ma rẹn ke mẹ ye uwẹ, rhunmwuda wẹ ọse na bu ọghe nẹ rrie, ọse dan ẹre. Wa vbe gha Asasa ko. Ao, iwinna na wẹ mu yan una, ẹgẹ do bun wẹ yan. Ẹ o, ọghọ ni ọkpa vbọ lahọ. Ẹgẹ do bun wẹ yan, Asasa. Dada mwẹ emwi ne ọ viọ ye ẹkpo. Ẹ do ya wẹ gbe wẹ ya ghe mwẹ. Uhẹn ne wẹ yi. Una ya so mwẹ, una ya ho mwẹ. Ya ho wẹ. Ghẹ ọtuẹn sẹ ivbi vbe odọ, u gbe ẹkpo bu ẹre. Mẹ. Ọni mẹ. Asasa ọni mẹ. Uyinmwẹ ne uwẹ yin na, uyinmwẹ ne ọ gba, anywhere you want to come out. Uyinmwẹ mẹ ovbi eni. Uwẹ do rhovbiẹ mẹ ghi ne owa. Ye I rhovbiẹ ghi ne owa, gbẹn ma ne gbe uyi. Uwẹ do rhovbiẹ mẹ ghi ne owa. A rhovbiẹ ua. Ọ ma. A ghi kpa ne ọ ma ne gbe. Nene okhuo lọghọ, wẹ rhie okhuo ne unu kpo ne uwẹ gbe vbe agbọn na. Wẹ mẹ okhuo mẹ wa. Ne uwẹ ya họn wọ tue wu nian, emọ sia ye otọ. Wo nu yo vbe rẹ kotọ ne ọ gbe vbi. Oh. Ọkọ. Asasa. Wẹ a vbe tie uwẹ gẹdẹ mu nẹ. Wẹ rhovbiẹ mẹ nẹ nia vbe a di. Ah, u si lọ wẹ odọ. Ọ ma. Nene u miẹn otọ gbo nẹ na. Wẹ, emwi ọvbehe rrọọ ne uwa tin wa. Emwi ye rrọọ a. Ọ kue do vẹ, do vẹ, do vẹ. Ọ wẹ tua gbe. Ọ ma. A ma guọnọ ẹvbo kan wẹ tin dọlẹ yi. Asasa, Asasa, wọ gu mẹ guan na. La bilẹ ghodọ, bilẹ ghodọ. Asasa. Mẹ Asasa gu guan vbe yọ na mẹ. Ẹ Asasa gu guan vbe ya na. Ọ ma, wa ya rhie gba, wa rhie gba ya iyeke. Uwu ẹ nẹ sẹ. Kọ yi ma. I wa vbe sẹ dia. Ikpa emwi ne uwa la gberra na. I do ghẹ na wẹ uyinmwẹ ne ọ sẹ mwẹ yin da owa na, vbe uyi, ọ uyinmwẹ ne ọ khẹke. Sokpan, kugba kẹghẹ, ẹ i ya lele ẹkhọn ye ẹvbo uwa. Uyinmwẹ ne ọ yin da ye tuẹ na wẹ, ẹ emwi ne ọ khẹke. Mẹ vbe họn sẹ vberriọ wẹ, avbe ọ vbe khu uwa iko na vbe te vbe ye obọ mu otọ rre. Ọ khu ima rẹn vbọ. Ghẹ ru, ọ rhie avbe ohu nẹ. Ena ya fẹ ne ọ ru na, I do ghẹ wẹ ẹhẹ ẹmwẹ ọnrẹn, sẹ ya fẹ vbe a ru ẹre. Da wẹ ọmwa ne ọ hin? Ekhọe mwẹ gia mwẹ wẹ ọ mwẹ emwi ne ọ wọn, ọmwa ne ọ ye ike. Sokpan I rhie okotọ vbe egbe ne I gualọ ọmwa ne ọ ye ike ni. Wọn. I ghi vbe do ghẹ na wẹ, erha uwa vbe ọ rre agbọn ghẹ vbe hia gha nọ. Ọ mwẹ vbe nọ o. Ẹ fu ọmwa tọlọ mwa. Wẹ vbe miẹn wẹ vbe a ghi rrọọ nian, ọmwa mwẹ vbe a yo ne ọ wẹ gbe ọzẹ. Wẹ ne obọ mwẹ vbe gba ni vbe ya ru izọ ẹre ne uwa. Eo, baba, I wa rhan be eva ya miẹn ekpọnmwẹ na, baba, wẹ ẹse. Ẹkpisẹn ni igho, vbe ghe uwẹ vbe a ghi hiẹn ma agbọn mwẹ. Ah, ẹkpisẹn ni igho. Ah, baba, wẹ ẹse. Ghẹ ẹkpo ne u ke rhie igho na rre. Uvọnmwẹ uvọnmwẹ uvọn yo. Ẹ ghi di oyeye. Uwu khian na gbe, uwu khian na mu. Ituan tuan wẹ, lekhue vbe a lekhue wẹ. Vbene u na vbe ẹtin vbe mẹ khin ituan do ya rhie evbare ẹdẹ yi ma vbe mọ unu. Erriọ Osanobua ya vbe rhie evbare ẹdẹ yi unu vbe ẹdagbọn wẹ ya. Ọna ya tẹ mwẹ uwa vbe iyayi. Ọdafẹn mwẹ vbe ugha nọ ni ka ta ẹse. Vbe ọ rhirhi a ye, kugba kẹ ne obọ mwẹ vbe gba, I gha vbe gha ru ne uwa rhunmwuda, erriọ uwa vbe a ru ẹre ne emwa hia fẹ, a kevbe miẹn wẹ. Wẹ sẹ baba. Dobọ ẹrọ. Kọ. Wa ẹko. Ọ ma, iran zẹ kpẹ o, afiangbe Osa gu ẹrọ. Ẹkpisẹn ni igho. Osatuan mwẹ wa rre ne ọ do ya na ẹzẹ rre, ne ima wa ya rhie evba ota na, ọ vbe mu ima vbe sa khuẹ, Osanobua deba wẹ, kpe wẹ ne I ghi di oyeye. Ẹko bolẹ, wẹ a boli kpakpa ẹfo, tọ ya vun, kọ ye ebo yan. Wa bo wa. Sikọdọ. Alega, ọ bole ya kua fo. A miẹn vbọ ẹ. Nene vbe a i ga nia. Lare, lare, lare. Lare, lare. Ao, ẹ wa wi. Uwu vẹ bọ ni. Uwu vẹ bọ. Ha? U gu iso guan, wa kọ lele ta e. Wa kọ lele ta e, u gu iso guan ra. Kalabara ghe ni ta. Bale, bale. Na gu ko ni nu ghe ni amo ye. Jero. Wa le la ye. Ah. Na gu ko ni ni. Uwa wa mẹ bọ. Gbalaja. Gbalaja. Iran ni zẹ. Iran ni zẹ. Brother, na kpa mẹ. Uwa ni zẹ. Bale, bale. Yi zẹ na kua. Brother. Bale, bale. Bale, bale. Awi ye pepe. Ah, ọsẹ mẹ. Ije fian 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 mẹ. Asasa. Asasa. Ah. Asasa, a i vbe tuọ na vbọ, wẹ ma yin mẹ a? Ẹhẹn, iye, ẹhẹn, wẹ, ba la mi, bi a i tuọ ba. Eh? Vbọ i vbe si ẹzọ ni ma wẹ? O, wẹ, o ma nọ si ẹzọ. Vbene I gie wẹ na to wẹ gele mu mwẹ. Ọkpa be ghe khọn mwẹ wẹ ne I ye kpa ya lele uẹ. Ya lele uẹ. Mẹ ru na sẹ, mẹ ru wẹ mi dan. Vbe I khama wẹ na? Wọ i sunu yi? Ẹhẹn, u ma nọ sunu. Wẹ ma uyinmwẹ ọpẹkẹrẹ ne uwẹ yin mwẹ ẹvbo na. Ne a na miẹn wẹ evbi etuẹn nọ tuẹn wu sia ẹre, u ma ghi vbe rẹn wan mẹ, u ma ghi rrie ukpo. Ọnii nọ. Wẹ ne ọ si mẹ, wẹ na gie emwi dan ne uwẹ ru, a gie wẹ mu mwẹ. Ọ nọ ghi di mẹ sẹ vbọ, a wu sẹ evba, u na ya gbe iran vbe ẹkua. Vbene ya miẹn ighe evba ni, u ma rẹn o. U khuan ghi vbe rre, u gbe iran vbe mu na, wẹ vbe ka vbe kulu iran vbọ. U na ya gbe iran vbe ẹkua, ọnii ma vbe da mwẹ, a wu gbe iran vbe ẹkua fo nẹ, a wẹ ne okhuo ne ọ rrọọ, kẹkẹ vbe iye, a wẹ ke uwẹ ke iruan egbe wẹ ne ọ ma ma ni vbe lele egbe ọvẹnmwẹ ni. A wu wa na gbe mwẹ yan vbe rre. Kherhe kherhe ne uwa he gbe vbe rra. A wẹ ne kherhe ne ọ rrọọ na wẹ, ghẹ do gbe iye egbe ọtiẹn wa, ọ na da yẹn wo hu ni, u na muẹn, u i muẹn lẹga, u na gha vuọ, u wọ, u na tẹn mu, u na rhulẹ rhulẹ, a wu na mu egbe otọ gba esa. Ugbẹn vbe a i gbe ni kua ne ọ rrọọ, iran wẹ rre ugbẹn ẹvbo iran rẹn mwẹ. A na do san mu mwẹ ovbi ọkhan, na wẹ ni zọ ye uwu obọ mwẹ rre. Wẹ mẹ i yere vbe ovbi ọtẹn uwẹ ne u na unu zọ ẹbọ ne u na mu egbe otọ. Avbe ọkhan ni ghi dọ na tie, hẹn, hẹn, wẹ, uyi. Ah, ekhọe wẹ wegbe. Eme iro vbo na wẹ, avbe kha mẹ sẹ rẹ wẹ, a wẹ ọkagbẹ tie wa na iko. Mẹ a bẹghe emwi ne ọkagbẹ a ya uwẹ ya miẹn, wọn ọkagbẹ ni wa wẹ ka vbe ku. I a bẹghe ne ọ ya wẹ ya miẹn vbe ẹdẹrriọ, ọ bolo wa wa vbe na. Gẹi, wẹ, oya ne uwa vbe ẹdẹrriọ. Dẹrẹ na miẹn wẹ dẹ ne iran mu ẹyi ni wẹ, I mwẹ emwi hẹn ya ru vbe Ẹdo. I gha gha rre evba ni ẹdẹrriọ, I gha deba ọkagbẹ, ma i guọghọ wẹ iwegbe ru na wẹ, ọ sẹ dan u khin na. Wẹ. A sẹ Osa, mẹ a te gu ye, no, a o ne emwa ya gu wẹ vbe ẹvbo na, iran vbe ya ghe mwẹ, ọ zẹ ne ẹko ni a gban ẹkpe nuẹn, vbene I ke bu ọdọ ma rrie. Wẹ, wa, a họn rre vbe. A sẹ Osa. Dẹ, wa sẹ Osa. Wẹ, ẹ o, ni ma zẹ wẹ na, ẹko na ni ma. Ẹmwata Ẹsosa gele wa ta na, a i sẹ ọghe ọkaegbe, ẹ to khian gha gu mẹ gu ya. Ọmọ, miẹn vbe ya ru, ya wa ya miẹn baba ke a, ka sẹ owa. Baba, ọ ja mwẹ rre na lahọ, I na miẹn wẹ kemwikemwi ne I rhirhi tama ọkaegbe, ọ khian ya ru emwi. Baba. Irẹn biẹ ne u zẹ. Emẹ tie ẹkako, ọ na sẹ obọ mu erhan. Ọ ghi tie ẹkako, erhan, ẹre mẹ yeye. Ikuvbogiẹ iyeke, ẹre mẹ mu. Ẹmwata ni hia vba. Ẹmwata nọ. Ẹ fianfian ma. Ota nẹ, ovẹn a gbe iran nẹ, u dọlọ gha dee, u gu mwẹ rhie evba wa ru ne ọmwa, ne ọmwa nuẹn. Ọnii aro gha miẹn aro, ọ ghi le kua aro. Wẹ sẹ avba. Ije. Ẹ fianfian ma, sokpan wa dee, ẹ? Ne u ghẹ. Ija ọmọmọ mi ma. Rhunmwuda wẹ a zẹ ọbo ne ọmwa, ẹ? Irẹn vba ru avba. Wẹ sẹ. Iye. Oyọ. Iye. Oyọ. Iye. Iyare, iyare. Erha mwẹ nọ wẹ, erhan ne ọ tin, irhi ne ọ tin. Ya miẹn okhuo rhie ne ọ khọn ọmwa wa gie fo, ima vbe miẹn, wa vbe gie fo, rhunmwuda wẹ vbe a wa ru ne ọmwa, a ru ne ọmwa, emwi iran re, a gie vbe mwẹ, a dẹ vbe otiko. Iyare, iyare. Uyi, wa mu yan wẹ Uyi. Ha Uyi. Okhuo na rhie wẹ, ne ọ ma rhie nuẹn. Ha? De ne iran mu rrọọ na, ne ọ ma mu sotọ nẹ ne egbe na kan nọ yi. Na na miẹn wẹ okhuo na wẹ uki iran wan mẹ, uki iran rhie ukpu ye otọ, ke irẹn ke ivbi ẹre. Ẹ na khuakhu, a khuẹ khuakhu. Sẹ hia, u na ya yi iran vbe ẹko yi. Irhu na gha ye vbe ẹko vbe ẹvbo ima na, gha wu otọ nọkhua, ghẹ re nọ. Ọ vbe tuẹ na na wu wọ ọkpa vbe nọ vbe da mwẹ. Ọ sẹ wẹ ne u dan ne ọ gbe ọvba agbọn, ne ọ wẹ te ọ ra mwẹ mwẹ ni. Ne u rhie lele egbe, u rhie ẹrrẹ ba egbe, ya ya gbe ivbi ẹtin uwẹ vbe owa. Vbene uwẹ na rẹn wẹ, i, eya ọghe uwẹ, ẹ ni khin. Ivbi uwẹ ye, ẹ ni ye. Ha Uyi, wa miẹn vbe agbọn Uyi. Na vbe gu mwẹ nọ. Vbe okhuo na wẹ Uyi. Ha? Ọ, a vbe khọn okuo wa gbe ẹkan ye obọ a? Ọ gha khuọ ọmwa dee, ọ wa deba ọmwa khọn okuo ni. Ne uwẹ na wa rhie ẹrrẹ mwẹ obọ na nian, u ya gbe ivbi etuẹn owa, ne uhunmwu dan ne u rhie lele egbe ne oguan na gbe vbe agbọn. Oguan gbe ẹrrẹ na, ọ gbe ẹrrẹ vbe. Okhuo na gie egbe ọkhọe, owa ni, ẹvbo la ya du ẹki ni. A gha wọ otọ mu ya dọmwa ni, ghẹ ghi danmwẹ. De nọ ka gbe gu mwẹ nọ yi. Wẹ mẹ gu wẹ ma na vẹ bọ ni ne mẹ khian vbe wa. Ọmọ na vẹ bọ ni ne ka gbe, mẹ khian vbe na na te na. Nọ kpọ ti mẹ ni. Nọ ya vẹ bọ. A ma vbe te ẹmwẹ bọ na gberra ni. Uyi, ẹmwẹ bọ na, ọ ma kpe na ya ta wẹ ẹmwẹ ti vẹ bọ. Ẹmwẹ wẹ egbe miẹn la ẹmwẹ bọ ni, akhuan ni wa miẹn wẹ egbe vẹ bọ ni. A ma wẹ egbe ta wẹ ne bọ ni wẹ egbe a tọn otọ nẹ. Uyi, ne ẹmwata ne uwẹ ne ya ghe vbene u ya rhie si ọtuọtuọ ye ẹmwẹ bọ na ne ọ vẹ na. Ne ọ khian vẹ na, ọ vbe mu miẹn vbọ. Na miẹn vbene a miẹn wẹ emwi ekele, ọ wa ya vbe gha tie ye uvun ọkpa tie, uvun ọkpa tie, uvun ọkpa wa vbe wẹ. Ẹmwata ni. Ene ni nẹ rọ, ẹ lọ, ẹbọ ni ọ vuọn. Okhuo, Uyi, ẹmwẹ ne ọ ta na, ẹmwata wa rrọọ. Wẹ sẹ ọkaegbe. Ẹbọ ni wa vuọn. Na mẹ. Wa vuọn. Na mẹ. Ai na wẹ. Dọlọ mwẹ ta, ai na wẹ. Wo wo na mẹ, na mẹ. Ugbe na wẹ nọ, do a kha wẹ na mẹ, na mẹ, na mẹ ma. Nọ na wẹ, mọ na wẹ. Wẹ ghi ye na mẹ ma, ma, wẹ gu gbe nu mẹ. Uyi. Wa tọ kpẹre. Vbene u ta ni wẹ ọ ma na vuọn ne egbe ọkhọ. Egbe gele ọkhọ. Ẹbọ ne uwa wẹ ne u vuọn, wa ru egbe ọkhọ. Ọnii miẹn sẹ vbọ. I ma tama wẹ. I ma tama wẹ wẹ ẹbọ na do a vuọn. Vbene u ma na vẹ ẹbọ na nẹ, egbe khian khọ. Mẹ. Do wa fẹnẹ dia. Iye mwẹ ma ye rre. Ọ i wa kpẹyọ kpẹyọ. A to yi ghi lele iye mwẹ gbinna vbe odọ. Rhunmwuda I miẹn emwi ne sẹ ru ẹghẹ ọmwa sa ọmwa vbe eso. Ọ ma ma esi ra vbe ọkaegbe ọ suẹn lele ẹgbinna. A i ra do bu ẹre a khian, I khama ẹbọ ni lele ọ wẹ hẹn. Hey. Iye ebo hia. A wẹ dẹ ma vbe uhunmwu vbọ sunu. Ẹ ne kherhe. Emwi sunu yi. Ẹ vbe na ro ẹ yi. Vbe I da wa sẹ evba ni ni, ekherhe ọ ghi kẹ ne ọ ka gbe gbe uyi. Ẹko ya kẹ wa rhiẹnrhiẹn mwẹ. A ghi zẹ wa guan. Ya na fi werriẹ. I ma ghi rẹn emwi ne ọ khin bo ye okhuo. I ma ghi rẹn emwi ne ọ khin bo ye okhuo. Ọ ka gbe na fi unu werriẹ. Ọ na debọ yi. Ah, ah, ọ wẹ sokpan ẹbọ ni, ne ima vẹn vbe ẹghẹ ni te I vuọn. I ma na vuọn nẹ, egbe ọkhọ mwẹ, I ma na vuọn nẹ, emwi ọkpa rrọọ na mu yọ. Egbe ọkhọ ima vbe owa na. A ma wẹ vbe ẹvbo na. I na wẹ na mwẹ, a ma ka vbe ta ẹmwẹ na gberra nẹ, ọ wa na wẹ. Wẹ rẹn wẹ na mwẹ rhiẹnrhiẹn vbe unu wẹ, ọ na gbọdọ wẹ a. Wẹ rẹn ghẹ na mwẹ rhiẹnrhiẹn vbe unu wẹ, ọ na gbọ ọtẹn iran. Ọnii ọ ka gbe ye. Ọ zẹ ya ne ọ wa sunu na, ọ ka gbe ma miẹn mwẹ ọkpa ta ye mwẹ ya ne ọ sunu na. Vbene ọ do ya gbe vbe ima kua vbe owa, ọ ma mwẹ ta mwẹ ọkpa yọ. A wu gbe mwẹ ọkpa ne ọ gbe ima vbe ọtẹn mwẹ nọ, ọ ma miẹn mwẹ ta yọ ye. Iye mwẹ. Agbọn wẹ gbegbe o. Erha iran na ye a? Agbọn wẹ gbegbe. Erha iran ye a? Osanobua, uwu ne ọ gberra mwẹ, ọ ye oya ni ima. Uwu ne ọ gberra mwẹ, ọ ye oya ni ima. Ọ ye oya ni ima. Adọkaegbe ma miẹn emwi ta yi na ya ne ọ sunu na. Osanobua ima, ọ miẹn mwẹ ta yọ. Ọ miẹn mwẹ ta yọ ghi ima nọ ma. Osanobua ni, ọ khian ye vbe khin ima mẹ ve. Osanobua ni, ọ khian ye vbe rhie oghọghọ ne ima. Isẹ ye. Osanobua ni ne ọ bu oyẹn ne bu eku, ne ọ zẹ odẹ ye ke ne odẹ ye, ne ọ rre emọ ne ẹmwẹ ra, kekevbe ọdafẹn okhuo ne ẹmwẹ ọdọ. Ọmwaikọmwa ne ọ ghi mwẹ obọ vbe uwu ọdafẹn mwẹ ne ọ rhie owa ni, efa khian la egbe, ukamuka khian la iran egbe. Ẹtin Osanobua. Agbọn wẹ gbegbe. Ya ogbe, ya ogbe, ya ogbe. Na mẹ, ọ na wa kpọsẹ mwẹ vbe a. Ukpọmọ te egbe rre na mwẹ. Ọ na wa do rhie mwẹ fi usẹ. Na mẹ. Na mẹ, ọ na kpọsẹ mwẹ a. I ma kpọsẹ mwẹ a, I rre emwa. I rre osi, I rre emwa. Uwu gu mwẹ rrọọ, keghe a de nẹ mwẹ. I gu ẹre rrọọ, I mwẹ eke ni rrie, I gu ẹre rrọọ. Ma o, I ma kpọsẹ mwẹ a. Nẹ mwẹ, ọnii rhie ma wẹ, vbene u rre na, u ghi kpọsẹ mwẹ a. Ẹ o, I kpọsẹ mwẹ a. Ẹgbẹgbe bu nẹ mwẹ. Nẹ mwẹ. vbe ugu mwẹ rrọọ. I ma miẹn wẹ emwa nian nẹ mwẹ. Emwi ukpẹ ne u ghẹ ru mwẹ vbenian. Nani, okpia ọmọ ta nọ yan wa. Ẹ ma ta. Wọ ne erhunmwu. Eni ọ. Sani ra ọmọ nọ. Sani yi nọ. Sani ye jẹ mẹ. Ori ra na ni ma. Ma hia rie. Gie fu ma egbere ma rre ra na. Ori Jesu Kristi na. Gie ọkpa ima, ma. E kujọ kpa. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ni tian, ẹ o, ẹ tian, ẹ tian, ẹ tian, ẹ tian, ẹ tian. Ẹ, vbene ọ ye na nian, I ka rhie ye unu mẹ. Miẹn. Gie ye kua. Hai. Izọbere. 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 Ọ wa ya ye mwẹ rre ẹghẹ ma na da sẹ. Iye. Vbene ima wa ya. O, ẹghẹ ni, eye ye rre, wa ye mi. A rre miẹn wẹ ima biẹ nẹ, wẹ ima sẹ ne ọ ye owa ọdọ. U ye mu mwẹ vbene a miẹn wẹ eban ma rẹn egbe. Ya, ọmọ ọmọ khin nian. Ọ si ẹ, mẹ wẹ ya gu wa rhọkpa. Ira, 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 ira. Nani? U mwẹ ghe luẹ. Ẹ wo, ẹ ko vbe vuọn, ẹ ko a vu wẹ ne mẹ ke suẹn rae. Ẹ wo, iye. Ẹ wo, ẹ wo, ẹ wo, ẹ gui, ẹ gui, ẹ wo, ẹ wo, ẹ. Ivẹ na, ẹ wo ne ko vu wẹ ne ka bọ. Ẹ ko a vu wẹ ne. Ya e. Ẹ ko a vu wẹ, wẹ a ghọghọ, mẹ na ghọghọ. Wa ẹ. Nani, wa ọni vbe a ghọghọ, ni vbe rhie ye ọwọ nọ. Ẹ wo, okay, wẹ ne mi wo ni. Yẹn ka wọ rhie mi wo. Iya ba. Sa okue wa wa ti gbokpọn vbe nana. Ghẹ gbokpọn nujọ. Ghẹ vbe ugbe. Bọ ẹna nia FB. Iyan wẹ do a khia mwẹ. Ee, gomina o. Sagbe. Gomina. Ọmọ náà mọ. Baba, bọ hian. Ọmọ sẹ, ee. Wọ́n kí wa ta lọ báyìí, wọ́n kí. Ẹ te gbe wa wo mẹ, ghe ni ka nọ jọ, ghe nọ gbe vbe na mọ nọ si otọ. Iya. Ayọ kara khin. Wẹ, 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 wẹ. Kpagbe, kpagbe, Baba, wo ni kpagbe? Iya. Ọgọ mẹ, ihọ e. Kpagbe, u ta edian. Baba. Aderriọ nọ, wẹ itele vbe a kherhe khe wẹ na. Ọ wo wa nene wa wẹ gbe. Si ba e. Ni mo yere. Ima wẹ fune, iwe, iwe, ni mo yere, papa. Ghe kpagbe, mo na, ya ho e. Ma, ọkọ wẹ ku, ọkọ wẹ ku, wu, ẹ. Mo ya, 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 ya. Ẹ, ẹ, ya, mo ma. Ukpọn na, ukpọn na, ẹ lọghe mama wẹ. Ye ọghọ ọvbokhan ma wẹ. Ama ọvbi ọkhan, ọvbi ọkhan ne kherhe na. Awẹ igho ma ya kpa. Ọba, ọba, ya khian owa. Osakpa ghi re, ọ ya kọ gha emwi okhuo, de ne ọ rre uwu ne ọ sẹ o, ra ne ọ rhie ladian ta tobọ. Mẹ mwẹ. Ẹbọ ọkpa yan ne ọ rre emwa. Igho wẹ gia mu, ẹ o mu fi igho isun. Wa i danmwẹ ẹmwẹ ne a tama uwa na. Wa ghi ru vbene I khare. Ẹ i na ta kporriọ. Ẹ, ava, ẹ, rhunmwuda ima na rre. Uyi. Uyi. Ọ khin yi. E gia yo a ya khin. Ọ ya, a wẹ na ọkpa fo. Ya rhie abe ne orhunmwu ọkpa, ne uwa rhie abe ne ọ fo. Do gie khian yin. Okhuo. Wẹ da, wẹ wo. Gberra ghe odọ. Gberra ghe dian, wa deba ẹguẹ vẹ vbọ a. Ẹbọ mẹ ma, ẹ na mọ vbọ vbe ya vẹ. Awẹ ẹbọ ye na. Bravo. Awa. A tie wẹ. Wẹ vbe a tie wẹ. Wẹ khama ni wẹ ne u gie fo, a vbe fuẹn gbava.